Jatend migao mar limbe mapacho ka Laktar Alfred Mutua olando ni migao no osekawo okang' mar tieko midhiero mag lee mag bunge mosebedo ka kelo moko kuom gwenge manie kaunti ma Makueni kod gwenge mamoko mathoro bedo gi monj mag lee mag bunge. Migao no gero chiel mag stima e alwora mag bunge ahinya to kuonde mokiewo gi gwenge ma ji odakie. Tiyo kanyakla gi jodak mag gwenge go mar yudo yore minyalo yudgo fuong'ruok kata konyruok makare kendo medo kwan jotich kuonde rito lee mag bunge mondo konye rito lee go e yo makare. Mutua ne oloso e kar timo ohala ma Kiusani mantiere Mtito Andei Kibwezi kaunti ma Makueni bang' timo limbe tong' kar rito lee ma Tsavo East. Na sisi tuko tayari tusaidiane na watu kwa sababu sisi kama county ya government tumekuwa kazi yetu ni kuzika, kununua majeneza, kufanya maharambee ya mazishi, kusomesha watoto wa watu wale wameumizwa. Na hiyo kazi tunafanya including kazi ya kutenga 75 million. Badala ya watu tuwatengeneze borehole, tumewawekea fence. Hiyo fence hawakuli. Kitu ile kubwa imetusumbua ni uhusiano wa wananchi hawa na watu wa KWS. Kuanzia hivi sasa kuna ndovu wanatokea. Nimeambiwa kuna ndovu 6 weko hapa Mtito. DG wanaochiel kesho hizo ndovu zirudishwe nyumbani. Hizo ndovu zirudishwe kwa pori huko nyumbani kwao. Jaje kusumbua wananchi hapa. Lakini ndio wananchi waweze kupata nafuu. Tunataka tuwe na rapid response system ambayo itakuwa pia na community system. Hii mambo ya compensation kumekuwa na shida kwa sababu ile allocated budget tuko nayo mwaka huu ni 1.1 billion shillings. Zile file tuko nazo za compensation ni 5.7 billion shillings. Tutaangalia vile tutafanya tuharakisha hata kama ni kupata 2 billion this financial year. Tuone kama utalipa watu. Komiti mar weche arita e kaunti